nâng cười khê chukya ani lang ma ni thani wo se nâng ano be ba khai na nâng se ani lang mani nang mani nâng cười khê chukya ani lang ma ni thani wo se nâng ano be ba khai na hambai sini channel no tai sini tawo sangtini dak du circle nengai oro second round ni samong khlaina ni phailajak bebagai 48 oba ke seng sokpele ke sikla rok tai chengoro group bagai mai bagjanai te mui bagjanai jagarok snam laitongo kangkai ani sini monga ke to ang professor Bijoy tabo ang dak du circle lo samong laitongo sibra mo thawo tongo tai kicha samong to paibai sogya ko tang ke pandal ni samong to prai 80-90% complete ni mano kangkai tini bosong mo hakeno o charong no pai klang ni chai to laitongo kangkai tai yang gana gini je clean flajang na abrok siming tongkho ne sini convener ni bisingte sing saiman kha hangtaglai sing nugi man kha kisa onyo rokom khlai nu kha je pandal ni je decorate khlai mai abo bom hai je wanthung phakya ma hai style khaimar kisa nu kha oba ke kubun kasha ma hai kebno kasha base khai slam mani dana bojang idea phakya abo saiman hambai nukmani hangai taklai 23rd je youth fellowship abo takisa juda haikeno singnugo hangai pandal rokbo agi singmo hai rokhai ma khlaya taklai no abo puila sini je tamni sanai system pandal ni system taisa juda hangai abo chini Sadar Baptist Sikla Bodol ni president engineer chini dikon pongkos ni bisingte o je idea tu bujak mani kangkai bono belake hambai maro kubun bisi rokni slai taklai teisa juda khlai singno idea ramoni bagai ngangkai kha khlaio jotono sajak bai tongo tai sing buskangni ashal rogo joto pal khlai sing tongthoklai ba manane nei sing oboni se sikang waisa phaithanga tini second sini circle nengai saimi awo to borok committee rok singno taisa phaiding ro singma phaijau nai tam kai second round pai borok third round ni bagai khana khlaina to sing taw bo saimia ko kai phaiding ang ka to singma phainai je paya sakjaratai hanke je October 4-5 ni je test barang nan thang tang ba eba khen ni tham panda bo youth fellowship nan thang tang o jago nang suru sini mukum nai rok simia kabung borok tirba hastani lukurok na bom hai ke nang kobung na musung o panan manjang nan bagai hambai haino hai specially sini Christian rok ni bagai no program to tamo khai sing sikla rok tai sing joto association ni sini Christian rok ni ngai joto lokurok no kobogna ni musungo sing Christian rok siming tongthoye phaidi norokbo nai phaidi participate khlai phaidi tongthok phaidi tai fellowship o norokbo manjak phaidi aro kono Christian tai non Christian nai sing kono tamni sanai border khlai tonya kangkai norokni bagi bo sing doglam khlokjak norokno bo sing welcome khlaio yasak sogo pulan lam sogo sini khoktai khok sono tai sini nukje kaituna hamairugo tai mafa takhok bho akhar sakra jotona lam sogo singtino jaga phai sok baja Hezamara amsaini Surendra Nagar high school rungno khlawo o jaga nor nugui bitang khana yang ukulugo youth fellowship nani thang tango buskangni October ni 4-5-6 youth fellowship ngo bisi wainin pore eba khai 2 bos ni pore wasang phiaba
Siamano kisak tirba hasteo mol hamian umani bai sang norok kefana abo klaimanli abo cancel klaikya hagiaban bagai joto lukurok no joto Kristo takokte bukurok no blaikina khadum khaja hin saimano bisio wani mani se ngliya am bagai takleke white thamong nan thangi tongo blai let thago bosor ka siaban bagai blai khatung jakhani kha khlayo taklai beke nuchi tham ngani thangi tongo youth fellowship haike norok joto no sing buskang mangpli phunungnai pandani mangpli phunungnai haike sing tab kisa jaga sing silaini narok nugui jongkhrani amai baksa bas jagani gana o jagani je samkhlanian bagai samusar phangni bagai o jagani convener rok tongo sing haike puliano sinmung bukhak thanglaina kasa kasa khai puliake ani gana o tongo sing bini bisingte sinmung thanglaina terno sagrani sinmung rok bai ang Pastor Raskumar ang dagdu circle ani posting hingga tinio sin dagdu circle Tini sini jora kelayo, panel tanghune bagai sini 40 rok sing phaiga tini jotono samung nai khlai tunglo khatung khaja keno thangnai bisio aboni bisini sikango ka ang convener tongmoni gayang transparent thangai ang krikha gai taklai ka to convener chongjak gai sini dagdu circle ni ngai sing tinio samung khaini hailajak tai khai tongo belai tongthogo je naina musungai rok je nogo tonggoi ba para tonggoi ba norok physically oro jodi no phai naine musung khabo norok na phimano 4 5 tai 6 salo October ni sini kabangma kaitoni resamung mosamung bongnai kokka ham bo khananai norok no sung kobogo toi koyo na phini bagi hambai clear line abo tamni karone abo haingka thangnai bisio jeng saimano yang ko khumulungo kaisa gotnang thangka gotnang mayagulo borok wansa khoraksa thei thangka ga awoni bagino singno situation singno allow khalia abagai jeng bisio khlaimaliya ga taklai ka haina hai chini o hezamara circle rog borok yasak phika sing joto palka phai sing chuwalai tongo ga abono karon situation jengno allow khain bagai singa bisio cancel khlaimarkha Ngren pachak ni kok sarmong lukurongo tirba hasen joto khulmui chongnai sini kai chorno mani chongnai suri chongnai borno nang bom haki kok sarmong program finance bagi khatung kha baki nang subang saklai ne misna ang koinamu sungo sin tirba hasen joto taku bukhuro joto boito khlai rok norok chini o sodornot Sikla Bodol ni bisingti je 23rd je youth fellowship sing khaina thangi tongo abo kicha judana ngai an bagai norok no khabai khugoi sini sodonot ni Sikla Bodol ni kobogo joto taku bukhuro norok phaiyi norok manjagai mano tai sini o youth fellowship norok phaiyi naiphai mano joto ni bagai no abo joto na phai mano okra chakra chrai khonai norok no kobogo sini khabai sini sodonot Sikla Bodol ni ngai o fellowship ngna thangi tongo belai kaham sini pendel ba sini somung sini joto item joto no taklai kisa judangi tongo abagai norok no kobogo sini joto poito khlai tongnai sini tirpa hastani joto okra chakra tai chirai okra no joto no koyo tai kobogo norok nai phaidi tai norok chaitok di phaini bagai asakna hambai takla ayagar bakha baksa jak bo ni sinmung na lanai tai bo o jagni tam songjak busang khlaina cheng norok nogoi tongna youth fellowship bus kango sini 4 5 6 na bagai thangai tongo kabon bagai ang taklai je daito mama angkai pendel construct kiasa agi ni sai kija juda jeng nugui mangkhana angkabo Sikla Bodol ni president engineer Pankaj Deborma angka bo bhai ke ko khainai bo khai bo station decoration ko pendel decoration abono nai bo design khlainai bono ba hambaya por nai to kai agin sai juda khai rima bagai angkai tabo cheng angkai nai angkai chini pendel abato to cheng tabo complete digin thang tongkha complete no tabo stage simi chini tai kira tongchu tabo stage ni bo nukhungo gairing chon ba cheng abo nukhung rinai angka abo ni samung choli tongo pendel ni ko khai samung kai paikha angka yang rogo jotono jana bagai ko rogo jotono samung choli tongo angka takle blight tong thonai ang abo no jotono finance bagai lamsago hambani ni jora gamram bagai haina hai singtai phasing o je
youth fellowship ni convener je chongjak bini bisingti besang khnai palen pulian sangbono lamsugi na halaina sinmung ruoi pulian lamsugo fellowship ni convener hairana ke ni sinmung ruoi tai o jeng thajing sang khnai man ka abo style tisa one rokom hengke nang abo sanai o style abo bojeng na haka kuno net dogoba kun jagar na harjaka hambai belakena sini kaitno tai cinta khurokno tini actually belakena joraka hamaka mo hai sanani bagai ani sinimungkai ani ang pastor ton debroma ani posting o Hezamara no angkai Hezamara Baptist Church tabu angkai masundai khor Baptist Church angkai sinabo angkai angoro ani posting angkai abni sikang ang sabrumo tongo tamkhan idea kri abuni bepara ngasuk oko youth fellowship kono waisepan convener nya ko taklanya pula angkai haipono belakena khatong thogo tanba angkai sini o je pendelni je structure ba diagram abur naike sini thajeng khnaka engineer sini dapongkos bono snamo angkai taklai te kisa julu juda waisi pono nulo nugya ko an baganya belai kana jotor nugnai rok pranya khatung kha jangjak no angkai moni bagai belai hambai tebo hambaya poro sini joto circle ni samung tang phaine rok bo seng tabuk bai second round no samung khlai tongo ingka praina paithak paine ni bukhang samungo abuk tongo ingka bagi joto subama bai no asik jaro phaisok bai kya oro je samung khlai mane bo jagna borok phakya eba bahakya bo subalai tong circle thagi je subai tong mane bahakya phale tong boro jaga samung khlai mane sakthar mane abun kisa sek hambai belakana seng hok puru ngakai amne sini Hezamara pastoral circle seng hok lakya bastering simi angkai airport o ngakai seng sini association ngai circle atta circle mo hake first round pawi tabuk second round ni tini khanaka painai abake seng samung soli tongo hake circle lok namna suba ma banya se jora ungkha mungkin nang taklai bahima tongkha semen slai ba agin slai le taklai blai khin tasya nang bukhokte bukhnai ma kasang je panel tangmani je youth fellowship ngi panel tangmani jor nasina ke kasing bokhong hairok ma tongo phia ba salaman pore na obasrai srai na boma haike je ne design tongkha bini color phainai phio tabke just spaya kho sakni je naitok na rok salaman rok finishing ya khon bagai seng kaham ko romai man ya haibano naitok ma hain ma tongo ke nang bahima tong tai lukurong no oboni bage phain bage khatong khaja bahai ke nang borong kok kesana ba saklai namo jongo pan manjung belai hambai seng belai kero seng jotono khatung lai je gamne tan ba hingke ketal taklai thanai rong sele takse juda bongjak bayo thanayo ang nulo nuglia tan ba ke ang sabrumo tongon ba apro nuglia haipano taklai joto phanjere jotono judang jago ka abon ba konyamo songo sini joto association ingi bo ang konyamo songo sini Sadar Baptist association ingi joto takho bukrono motan takho bukrono ang koyo jonorok o panda phanjani bage abono kari bo sini kubun association ni takho bukrong mang koyo norok jotono phai manjak phanyani bagang norok no ese convener ngai norok no koijaw hambai sono blackina hambai maro sini sar convener no bobini joraka hamnor mani bagi hada hake singhaini haite silaimen obon toitam wan sugui tongkha abon tei sang bini bisingte saimalain phage pulian sarna lamsago blackina hambai sino joraka hamnon bagai pulian sinimong rubana ani bung kai propastar pato sar de debroma gang tabuk o sarkelono kaijun samung dangi dongo angkai ang kaijun samung dei angkai SNBS bini khoroksa cashier rang phangni ekoi kaijun samungo omhai dongi dong angkai singo jaga to nugiman khata khlai blai khatung khajani bisingo khlainane thangai tongo Sadar eba phe pura association division bisingtei youth fellowship taklai bekhei niji tham eba khai test barangna thangi tongo hingko jaga to sing semana bo sing saiman like jotono khatong khajani bisingti jang phono khlaimalia gap thangkha hinga taklai to blaikhin sing style bo jura nokha hinga nang obo bom haike slam jagna bom haingno eba jaga borok busurok ni estimate target na haja ko jaga borok panna man omborok no ki saimang khai second sing blaikhin hambai sini central committee bikhai omai kai sing wan suguino omai kai ta obco sini 23rd youth fellowship no charity chana ni bagai taklai kia juda khai sing step na halaika sini central committee ni ngai ngai taklayo ngai sing omai kai sini kamchli hai amai kai sini pendal nuguiman khana ngai sini o je estimate 3200 omai kai borok ni capacity oro asugoi o program no naiman nai amhai ngai taklai bisiote alai dang kai nok nuguiman yang rogo jotono bolong ro kholaijak chini yangot thangnai 22 ni simino
o circle lenge ke blai kino samung krak tanglai blai no khadung khaja ke samung tanglai man bisingo tai doza rok bai om haike blai no tamnai tam jaga rok blai no poriskar khlaijak engkai taklai bisio engkai kaiba om haike sini counter samung botongnai engkai joto circle no phaya koi amo hai contribute khlainai tai joto circle no phaya koi oro maimi songbainai engkai jeng pasta counter ke jeng mai chalai manai amo aw hambai omong kakai sini taklai ni bisini o pendel kakai sini president sini engineer da pongkos engkai bonono o je pendel be stage no kakai bonono responsibility rizakha gamun bising dikhaino bo amekeno bo wan sugui no taklai bisio kichasa juda khaino sing khlalaina hine koino bono o design bo tui phayo amhaida engkai o jagao tirba hastani busuk circle ebaka busuk motharo khobi o jaga phainani thangai changba andaro abo khlai tong actually o je 23rd youth fellowship ngakai je Mwkthang nai rok ngakai je organized by sini Sadar Baptist Sikla Bodol under Sadar Baptist Association gamuni bisingo sini o andaro Sadar andaro 8 circle tongo engkai 8 circle ni bisingo no o je Sikla rok ni bising dikai omo pandas khlaijak nai engkai joto circle ni no krung circle ni krung motha 177 hai motha ni Sikla rok okra rok phaya koi o pandao borok participate khlai pinai hambai tai tini bosini youth fellowship ni samung khlai tongma jagao phai sungbai kok sanan jora manman bagin dorno hambaya pharo kaito no poilate ba hambaya pharo sini ni kaito ni samungo godali tongnai rokba bele khatung on ni samung rokno tei borok do pharong bisingo sung tino nangota bu sini media channel rokbo ke sanamu soma ke kaito ni samung tongma ke tawsu jora ke ani Mwkthang ke Hasingawar Baptist Church gani mongke Shokti Borma kangtak mothani secretary samung khlai tongo ke GDT worker hisabe samung khlai tongo bormora tai tichangma kami phasingani field posting kai circle ni choir convener ke circle committee o samung khlai tong khokti srai nai oro youth fellowship nuchi tham eba ke test bar khlani thang thani wo ora hanyang pana simi inglak oro ni bisingtei kabang ma sini tibra sarok ni je suar tangmani eba ke talent tangmani am haiba phunuk jagan hari ang khakao hake ba dar ni bisingti singsarai singlain bo to khoroksa convener bo jaga bo ma hake resamung musamung eba hake sak ni simung suarok no ba ma hake a jaga sangi jang ma hake khatum bising khlaijang nan thangai tong bo ma hake preparation ngai tong buskang test tarik panan bag hadi bising bisingti silaina bahai ungtong hambai belek koksono no sungmani bagai sung to belek khatung khaja taklai bisyo tani bagai ke lai thangnai bisinta kaise sung khlailalia preparation najak tongmani ga taklai sung sini circle hengkai sung circle committee ro asuk pro general meeting o sung pas variasal khane ni place songin da laikha ke sung server already completing ka buskang o mas ni last week pasingo sini last result tongko gachir masamong kainai solo kainai group kainai abo hake preparation tongo gai sini SBPC circle simia atta circle teke se sen BSB koyer tong noita circle atta circle ni bisingo koyer tong teke se SNBS bin koyer bor bahayno joton preparation na hajak garon bisingo takle competition bongnai solo tai group action dance abro competition ngai abon bagai joto circle no bakha jug srunglai khatung khajan bisne tonglai mar sunu gota hayo batai mong thaing khana ka sing solo samung tai asin tibra sarng je culture je mosamung ama hairok buda o jaga sing item no gui mane asal abo sing 4-5-6 শুক্রবার শনিবার রবিবার বিসিঙন 2 দিন কালচারাল প্রোগ্রাম তংনাই আজাগো সিনি তাংবিতি লেবাং বমানি মসক সুরমানি মামিতার সং নাইমানাই সিনি কালচার যেপ্রু সিনি আবো সেংজাগै থাঙ্গো আফ্রোগে সং সিনি কালচার no pura kanise sini tak borok somene sing ongkholaini sini wan sujak tongo sudo panda semi inglak sudo kaiton surmen lobma semi inglak rusamang musamang batalemu tai sini tirbasan je culture je tomong oma hake sing musamang rogunai manai mai mitalebang buban oma haibnai manai hake sing bin bising de teba kobung khlaina laina o jago sudo christian rock simi phainen bagi o jaga sujuk roja galak joton bagi sujuk mannai jotona phai o jaga participate khlaimanai bin bukukti basang bin khokri basang khnalaina oma hake bom hai borok ni bagi kobung mongtai phai manai bele hambai naman kok suman bagi sing jepro taklaini da 23rd youth fellowship sengnan bagi lai thangnai talim 22 tarik august simi sing jepro samung sengo borok
afro no sono sungka tauni baga sik panel kotor tana baga wan sung laikya ge sini Hezamara blog ni andaro obon kaisa area ge maisa jani jaga pasta counter kotor yango video quarter tai blog quarter tai kabangma guest house no naharma nugai area no naileman nugai buibele wana jaka kai to manya borok bo ge borok bo songno kabangma help khlaikya जों ब्लग रग जेपुर हाबो जत ऑफिस रग काथ्रो yang PWD fan हिसिदि गोबांमा ब्लग तलक जे तंमानि जोंनो बरक जोंनो जे नांसक सुबानाय हिनि बरक कग्रका के गानानि ताकुते बहु जों बेलाय खातुं खाजा काइतनो मान्या हनबानो काइसा program kotor nani bagai borok boyer sipsa tongma hai gaon bagai a salo borok songa baksa tong thona hin kogro garang gon borok to 3 din borok khornai gabo kaisa kaitoni hamari abo haita gete bo kaisa koinamu songma to chin borok to rasa mongmo samono ke belai hamjago gabon bagai sini oro program aso kotor mangna thangtani o sini sound system rok kaham nongnai kai rasa mongmo samose angkhang borok belai ke final lai thane bisiro sung japru Christmas mela rok khlayo je kono kaisa chini program kotor khlaikyang kai ganan borok hainse ringjakai phayo gabon kaisa sujok kaitoni kotha makam pirjana ni bagai abo kaisa lama hno gabon bagai ang nai tongnai joto takute bohuk sono koinai chini tirpar haseni lokorok no man khange sung norok no o channel bisingti bo invite khlayo joto nai tongnai khapangni takukte bokhuk song mare kising song kaitoni suri tongnai suri aboi tongnai joto brok man khake norok phaidi october ni chini 4-5 6 belaki program kotorong nai kahamungnai tam khe norok chini bagai suri de sing preparation tebo kaham update manan bagai norok chini kok tono nai tongde abo haike hambaya fari haino hai yafar bini bisingtei nangkuk mane kok sung khane man laikya oba hakina sungte srai laikya 8 ta circle tei Sadar not koi team ni khoboi 9 ta circle ni bororok o jaga batil mungo batil lengai ni bagai resamung solo haike musamung culture ama haike borok jotono srunglai tonglaiyo competition khlai tonglai jar circle jar akobo haike sing oborok no nungnani bagai hinke sing thik o jaga no phai nangnai oba thik je place hinke Hezamara amsai ni Surendra Nagar high school je playground no obo khlai jagai tongo o jaga jotto tirba hasen lukorok no iman tongnai bwskangni o test tarik test barungnan thangai tongo youth fellowship October 4-5 norok o jaga phai manai norok program nugi manai tai o jaga borok kuthumnai singsaimang tongo borok ni je target hinke 4000 o jaga gathering nan thangai tongo pheba obon sitebo lai thangmano abo bwskang mangpli no kok sanai haike joto nai tongnai khaden tai takuk buhuk song okra sakra rokno an khani hamjangma tai norong sibai borom roi kaitoni mungbai norok jotono sarik saka ham krung tongai phainai October 4-6 norok manjak phaima bag norok jotono kok kasari tinini panda ekok salam panda oron mathak jakha jotono hambai